Malawi Today. Nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Romeo Umali kumapoyamba naye mitu yake. Mayi wa dziko lino badamba Gertrude Mutharika walimbikitsa matimu a mpira wamanja kuti achilimike ndi kukachita bwino mu mpikisano wa mayiko a mu Africa. Bungwe la MEPA layamba kutseka komanso kulipiritsa kampani zimene zikupitiriza kupanga ndi kugulitsa mapepala opyapyala. Boma lati kayendetsedwe ka misonkho kamene lakonzanso posachedwapa kali ndi kuthekera kobwezeretsa chuma. Mu nkhani yathu yoyamba, mayi wa dziko lino madama Professor Gertrude Mutharika walimbikitsa matimu a mpira wamanja a atsikana komanso anyamata mdziko lino kuti achilimike ndi kuchita bwino mu mpikisano wa mayiko a mu Africa wa Netball Africa Cup umene uchitikire mu mzinda wa Lilongwe. Madam Mutharika apereka chilimbikitsochi pamene anayendera ndi kucheza ndi osewera matimuwa ku Griffin Saenda Sports Complex kumene akuchita zokonzekera za mpikisanowu. Zambiri mu ripoti ili la mtolankhani wathu Foster Maulidi. Kunali chimwemwe komanso nthungululu kwa akuluakulu a bungwe la Netball Association of Malawi NAM komanso osewera ampira wamanja a dziko linowa pomwe mayi wa dziko lino amafika ku Griffin Saenda Sports Complex kumene akuchita zokonzekera zawo ndi cholinga chowalimbikitsa pamene akukonzekera mpikisano wa matimu amuno mu Africa. Nkuyankhula kwawo mayi Mutharika ati ali ndi chiyembekezo kuti matimu a dziko linowa ali ndi kuthekera ndipo achita bwino ndi kukhala akatswiri pa mapeto a mpikisano umenewu. Mayi wa dziko linoyi wati mtsogoleri wa dziko lino Professor Peter Mutharika ndi wodzipereka komanso akufunira zabwino matimu a dziko linowa ndipo wapereka 5 million kwacha ku matimu awiri amenewa, 5 million kwacha ku timu ya anyamata komanso 5 million kwacha ku timu ya atsikana ndi cholinga choti ziwalimbikitse pamene akukonzekera mpikisano umenewu komanso wati akudziwa bwino lomwe za mavuto amene masewero a mpira wa m'manja amakumana nawo mdziko muno ndipo achita chotheka kuti masewerowa apite patsogolo mdziko muno. Mawu ake mlembi wamkulu wa bungwe la Netball Association of Malawi NAM Yamikani Kauma wati ulendo wa mayi wa fuko linoyi ndi wofunika kwambiri ndipo upereka mangolomera kwa matimu awiri wakuti achite bwino pa mpikisano umene ukubwerawo. Izizi zatithandizira chifukwa chonena kuti kulidi mavuto amene atsikana wamakumana nawo makamaka pamene tili mu kampo ngati chonchi chifukwa zofunikira zimakhala zambiri mu kampo moja. So tiyamikire kunena kuti kubwera kwa First Lady kusintha zinthu mwaona kunena kuti atipatsa ndrama imene yaperekaso chilimbikitso kwa atsikana chifukwa chonena kuti masewera amene wawa amafunikira zambiri. Atsikana wa ndrama imene amalandira imakhala yochepa koma kubwera kwa First Lady kwapangisa kunena kuti tisunthe pamene tinali tifike pa level ina. Ndipo nduna ya zamasewero olemekezeka Patricia Whiskes ati undunawu ukuchita chilichonse kuti dziko lino likhale ndi mpikisano wapamwamba ndipo mavuto ena onse amene akuyenera kuti akonzedwe mpikisano umene usanayambe undunawu ukugwiragwira kuphatikizapo kumalizitsa ntchito yonse yokonza bwalo lino la Griffin Saenda Sports Complex. Ifeso ngati unduna sikuti tangokhala tikukhala pansi ndi anzathu okhudzidwa ku nkhani za masewero kuti tuone kuti tingaonjezere bwanji chithandizo chomwe maplaya athu achizimayi akulandira pakadali pano. Inu mukudziwa kuti mmene tikuyankhulamu nkhani za mpira wamanja sizimalandira chithandizo chochuluka kuyelekeza ndi masewero ena mdziko muno. Ndiye ife ngati unduna tikukhala pansi kuti tionetsetse kuti tiyankhulane ndi anzathu ku private sector kuti tionetsetse kuti atsikana amenewa akulandira support yochuluka komanso ofeya yawo ikuyang'aniridwa bwino. Wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansa wapempha mayiko a mabungwe a AU ndi EU kuti athandize pa ntchito yomanga njanji imene ili ndi kuthekera kutukula ntchito za malonda za dziko la Malawi. Mayi Ansa alankhula izi ku msonkhano wa chinambala 7 wa mabungwe a AU ndi EU mu mzinda wa Luanda kulikulu la dziko la Angola. Polankhula ku msonkhano wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyo anati nsanamira ya chitukuko cha dziko la Malawi ndi ulimi komanso kukhazikitsa ntchito za mafakitale opanga katundu yemwe atha kumagulitsidwa ku mayiko akunja. Dziko la Malawi chimene tinayimapo ndichonena kuti tikufuna dziko la Malawi lipite patsogolo pa zachuma ndi madera ena aliwonse. Padakali pano ku dziko la Malawi tikumatumiza kunja kumisika zinthu zolima za kumunda monga ngati macadamia, soya ndi zina zotere.
koma kuti zinthuzi zipite kunja tikudziwa kuti dziko la Malawi lili pakatikati pa mayiko ena, lilibe doko lalikulu la nyanja zazikulu ngati nyanja ya India, ndiye kumene kuli kufupi ndi ku Nakala kumene kuli ku Mozambique. Ndiye mgwirizanowu unakhazikitsa magawo 12 azamisewu ndi mayendedwe, koma pa magawo 12 upo pali gawo la Nakala. Ife ndiye tikupempha, tinatsimikiza ndi kutsindika kuti ife kumene kungatipindulire kuti tichite bwino muzamalonda titakhala ndi msewu oti tikafikire kumadoko a nyanja yayikulu ya India. Tikatero ndiye kuti zinthu zititengera bwino, chifukwa palinso migodi monga mmene tikudziwira. A president ananena kuti sitimango kumba ku migodi kuja kungopititsa kunja, koma migodiyo ikhale ndi mafactory oyitsuka bwinobwino ndi kuiona kuti miyala imene tikutengayo ndiyoyenera itipezera ndalama. Msonkhanowu omwe umachitika pamutu oti kulimbikitsa bata pogwiritsa ntchito ubale wa ukazembe wa mayiko watha tsopano. Boma lati likhali kukumana ndi abwezi osiyanasiyana pachitukuko mu ntchito zake zothandiza amayi kutenga nawo gawo mu ndondomeko zogwiritsa ntchito njira zamakono. Mkulu mu nduna okhudzana ndi amayi Achimwemwe Hussein ndiwo anena izi poyankhapo pa zimene kafukufuku wa bungwe la Institute of Public Opinion and Research IPO wabweretsa poyera kuti amayi atha kuchita bwino pakugwiritsa ntchito njira zamakono ngati atakhala ndi mwayi okhala ndi foni yawo. James Kachepa anacheza ndi Hussein motere. Ine athandizira kupeza mfundo zokuti zingathandizire amayi kuti angapititse patsogolo bwanji moyo wawo pogwiritsa ntchito nkhani za mafoni. Ngati unduna wa gender umene umaonetsetsa kuti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo pa nkhani za chitukuko uli ndi ma program osiyanasiyana amene akutukula amayi, monga ma programu yoona za ma business azimayi. Gawo ngati limeneli aboma akuonetsetsa kuti aphunzitsenso amayi, komanso boma limagwira ntchito ndi mabungwe osiyanasiyana amene akuona kuti amayi azitengako mbali pa nkhani za ma intaneti, mafoni. Ndiye boma chifukwa chokuti ndi limene limaonetsetsa kuti amayi azitengapo gawo pa nkhani ya chitukuko. Unduna wa amayi ukuonetsetsa kuti amayi akhale patsogolo potengapo gawo pa nkhani zogwiritsa ntchito mafoni. Ndipo izi ndi zimene mkulu wa bungwe la IPO a Boniface Dulani anayankhula pamene amalengeza zotsatira za kafukufukuyu. Ndiye kafukufuku amene yutuonetsa kuti tikawapatsa azimayi mafoni amenewa am'manja okhala ndi intaneti timuwathandiza kuti athe kusinthika kuti azitha kudziwa zinthu pachizungu timati digital, kuti zakagwiritsidwe ntchito ka zinthu zamakono izi ngati mafoni zikuoneka kuti zikuwapasadi mphamvu kusiyana ndi amene sadalandire mafoni, kusiyananso ndi amene sadapasidwe kena kalikonse ndalama. Amene adapasidwa ndalama akuoneka kuti kagwiritsidwe ntchito kawo kamafoni kangati kakusalira kumbuyo, koma akuoneka kuti anakhala ngati tawathandiza kuwapasa mphamvu yokhala ndi kuzimira pawo makamaka pa nkhani ya zachuma. Ndi mwina ndimbonena mwachidule ndikanena kuti zotsatira zakafukufuku ameneyo zili motero popanga kuti maona kuti mwina azibambo kwambiri mukaonesesa mukafukufuku azibambo ndi amene amakhala ndi mafoni ochuluka kusiyana ndi azimayi. Ngakhale mafoni amene wawa okhala ndi intaneti tikayang'ana kafukufuku Afrobarometer amene adachitika posachedwa tikuona kuti pa azibambo mwina 100 aliwonse pina pafupifupi mmodzi ali ndi foni imene yokhala ndi intaneti, pamene akakhala azimayi pa azimayi 100 ena aliwonse mwina ndi azimayi mmodzi yekha emwe ali ndi foni imene. Chifukwa chake tidafuna kuti tione kuti kodi tikapanga ndi ansathu azimayiwa kodi foni imene ikoza kuwathandiza. Chifukwa chake penanso tidabweretsa ngati mabanja kuti
kuti tione kuti zithandiza bwanji tikawapatsa anthu akakhale pawokha azimayi kapena akhale ndi amuna awo. Dziko lino silikuchita bwino pa ntchito yokolola madzi a mvula. Modzi mwa akuluakulu ku nduna za ulimi a Alfred Mwenefumbo amalankhula izi pa msonkhano waukulu wa bungwe la ntchito yokolola madzi a mvula mdziko muno omwe wachitikira mu mzinda wa Lilongwe. Iwo ati boma lapempha akatswiri odziwa za madzi kuti achilimike poonetsetsa kuti ntchito yokolola madzi a mvula ikupita patsogolo mdziko muno. Chipiriro Mtumodzi ali ndi ripoti. Msonkhanowu unabweretsa pamodzi akatswiri azamadzi kuti afotokozerane njira zomwe akutsata kapena angatsate kuti adzikolola madzi a mvula ogwiritsa ntchito zosiyanasiyana ochuluka mdziko muno. Poyankhula ku msonkhanowu, mmodzi mwa akuluakulu ku nduna ona za ulimi a Alfred Mwenefumbo anatsindika kufunika kuti mabungwe ndi anthu ambiri osiyanasiyana adzikolola madzi ochuluka a mvula, ndipo anawapempha abungwe loyendetsa ntchito imeneyi la Rainwater Harvest Association kuti akonze ndondomeko ya zaka 10 kuti ntchitoyi ipite patsogolo. Iwo anati ndondomekoyi atayikhazikitsa idzagwira ntchito pamodzi ndi ndondomeko zina za ku nduna wawo. Agwirizane ndi department yathu ya land resource kuti akhale apange ndondomeko ya 10 years action plan kuti tiphunzitse anthu kukolola madzi masungidwe ndi magwiritsidwe ntchito, kuti nthawi imene tili nyengo zimene tilimozi zimene chachiziwikire kuti mvula sibwera mokwana, anthu tizikhala ndi udaulo luso logwiritsa ntchito madzi a mvula kuthirira maminda mwathu, oro ngati kuli ku masukulu kugwiritsa ntchito madzi a mvula kaya kusamba kaya kumwa zina ngati zotereza. Afshanoma ndi mmodzi mwa anthu omwe anali nawo pa msonkhanowu, ndipo iwo ndi mkulu wa project yokolola madzi pa chipatala cha boma ku area 25 mu mzinda wa Lilongwe. Iwo akuti project iyi yathandizanso kupititsa patsogolo thanzi la amayi oyembekezera mderali. Ku Area 25 tapanga project garita sanganiza principles of agroecology and permaculture ke anthu adziwe asamare moyo wache de moyo wachilengedwe. So azimayi amabwera wadikirira amakhala mu nyumba uko de amaphunzira zinthu wakudya, zinthu wachilengedwe, zinthu kusamara taka, de amaonaso zinthu kati nyengo akusintha apange bwanji kusamara so nyengo. Anayamba kare sepano wakhala zaka 10, anayamba tawi azimayi wadikirira kulowa muchipatala, tinaona ke aripo amafunika kuphunzira so wakudya wabwino, kusamara so chilengedwe de kusamara so madzi. So tunayamba kuphunzira zinthu manyoa, zinthu kudzala mitengo, kuphikira zinthu wasiyana ma food groups, de kuchita align ma principles uyu pamodzi principles wa Ministry of Health. Ntchito yokolola madzi ikuchitikanso pa sukulu ya primary yatsoka mkanansi ku area 43 mu mzinda wa Lilongwe. Kumeneku bungwe la Scope Malawi linamanga thanki yosunga madzi a mvula ochuluka okwana 10,000 liters. Sukulu iyi imadalira madziwa posamba m'manja, zomwe zikulimbikitsa ukhondo komanso ntchito zina kuphatikizapo kusamalira mitengo ya zipatso ndi zina zofunikira. Chipiriro Mtumodzi, MBC News, Lilongwe. Bungwe loteteza chilengedwe la Malawi Environmental Protection Authority MEPA layamba kutseka komanso kulipiritsa mafakitale komanso sitolo zikuluzikulu zimene zikugulitsa mapepala a plastic opyapyala. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la MEPA a Obren Chirwa ati bungweli likuchita izi kamba kakuchuluka kwa maplastic amene akupangidwa komanso kugulitsidwa makamaka pamene nyengo ya zachisangalalo ikuyandikira. Kuyendera mahostel amene akusungirabe mapepala topyapyala komanso mapepala amene alibe zizindikiro zololedwa kuti wani amene akupanga mapepala awo ndi ndani,
komanso kuchoka pamene popo amene mapepala amene akuoneka kuti alibe zizindikiro ngati toti mapepala alitha kugwiritsidwanso ntchito imene timati recycle. So lero tinabwera malingananso kuti nyengo ya chisangalalo kuyandikira pamene wasteso mwina zinyalala zimachuluka kwambiri chifukwa cha mwina madyedwe. So taona kuti ndi choyenera kuti tiyambepo kuti tiyambe kugwira ntchito yathu nthawi imeneyi kuti maplastic ngati amene wawa asapezekenso kwambiri mu mizinda yathu madera osiyanasiyana. Maplastic wa banidi inachitikadi mu February, koma kufikira panopa titaonera kuti tikuyesesa njira zosiyanasiyana, komano panali vuto loti kumepa tinali ndi staff be yochepa ngati mwachisanzo even ma managers a inspection assessment angoti joina kumene amene akuthandizira pa ntchito imeneyi kutengera ndi imene akupangira maplani awo. Ndeno izi zakhadetu zotipangisa ife kuti tikhale muvutika kwambiri kuti tiyambe kugwira ntchito kutengera ndi lamulo limene analikhazikitsira. Komanso chachiwiri ma resources akhala ndithu vuto lalikulu ngati tunena panopa amepa tilibe ngati galimoto moti apapa mwina ngati tikambe kukhala kugula magalimoto ndiyo tikuyambira chaka chamawa. So zinthu ngati zimenezo zakhala zovuta kwambiri kuti tipange malamulo awo ati akhazikitse. So pakadali panopa ndithu maplani tili nawo amene tayala amene mwina kuyambira chaka ichichi zikhala mosiyana ndi imene takhala tikupangira opaleti mbuyomu. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tiyentionenso mitu yake. Mayi wa dziko lino Madam Gertrude Mutharika walimbikitsa matimu a mpira wa manja kuti achilimike ndi kukachita bwino mu mpikisano wa maiko a mu Africa. Bungwe la MEPA layamba kutseka komanso kulipiritsa kampani zimene zikupitiriza kupanga ndi kugulitsa mapepala opyapyala. Boma lati kayendetsedwe ka misonkho kumene lakonza posachedwapa kuli ndi kuthekera kobwezeretsa chuma. Popitirira nkhanizi, nduna ya zofalitsa nkhani ya Shadrack Namalomba yati kayendetsedwe ka misonkho komanso akonza makamaka kumene akonzanso posachedwapa ndi njira imodzi yobwezeretsa chuma cha dziko lino mchimake komanso kuchepetsa chipsinjo kwa manja ovutika. Namalomba anena izi ku nyumba ya malamulo pamene aphungu ena amafunsa zina zokhudza misonkhoyi. Malingana na Namalomba, Amalawi akuyenera kumvetsetsa za misonkho pakuti ndi zokomera iwo eni. Pali msonkho umene iweyo ukakhala kugwira ntchito iweyo munthu we umapereka msonkho amati PAYE. Ndi nkhani ndi yakuti akuli PAYE umene anayimira ena mnyumbapo kuti ayi PAYE yachuluka ndekuti apapa mukukhomesa msonkho kwa anthu oti ovutika kale, anthu oti amayandira ndalama zochepa. Ndi ndinadzayima nkunena kuti inu musanamiza Amalawi umene adziwe choona chenicheni chachitika tu apa. Munthu amene amalandira ndalama tingoyerekeza amalandira ndalama 170,000 ndondomeko imene isanabwere tingoti mu ulamuliro wa Chakwera, mu ulamuliro wa Malawi Congress Party, munthu amene amapereka msonkho wa 4,000 kusonyeza kuti kunyumba amatenga ndalama yokwanira 166,000. Pano munthu amene yoyo sakupereka msonkho ndikuti akumatenga 170,000. Ndiye tikawerengera bwinobwino pakumapezeka kuti kuchoka ku zero ukafika ku 270,000 malire munthu olandira ndalama zokwana 270 kamene 270,000 kubwerera mbuyo munthu ameneyo sakupereka misonkho waukulu kuposera mmene amaperekera mbuyo. Akatswiri pa zachuma ati boma likutsatira ndondomeko zoyenera pofuna kutukula chuma cha dziko lino. Utsogoleri wa boma la DPP wakwanitsa kukhazikitsa ndi kugwiritsa ntchito ndondomeko monga zoteteza chuma cha dziko, kutolera thandizo pothana ndi mavuto monga njala, komanso kuonetsetsa kuti boma likuchitapo kanthu pa nkhani za ngongole zimene dziko lino lili nazo. James Kajepa ali ndi nkhani yonse. Utangoyamba kugwira ntchito, utsogoleri wa chipani cha DPP unalengeza ndondomeko zosiyanasiyana zothandiza kuteteza chuma cha dziko lino. Zina mwa ndondomekozi ndi monga kuletsa komanso kuchepetsa kagwiritsidwe ntchito ka ndalama mu nthambi zina za boma m'magawo awo ena a ndondomeko ya zachuma, komanso kutolera thandizo pothana ndi mavuto monga akuchepa kwa chakudya kuchokera kwa abwenzi osiyanasiyana.
kupyola pa izi kudzera mu ndondomeko ya zachuma ya theka la chaka cha 2025 ndi 2026 boma lalengezanso zina mwa ndondomeko zotetezera chuma komanso kuonjezera njira zotolera ndalama kudzera mu misonkho pambali poteteza anthu ku mavuto odzaka mbaka kusayenda bwino kwa chuma mwa zina. Polankhulapo pa izi katswiri pa zachuma Edward Chilima wati izi ndi zomwe zimafunikira mu ntchito yobwezeretsanso mchimake chuma cha dziko lino. Chuma chibwere mwa chikabwera mwanake adapindonso munthu amene ali kuchikuwa forex kamba kupezeka chakubuzi kamba kupezeka adisika ikoni kazikikapo ngani kuti njabwino chimene chikuchikacho mungotsindika imekapo mtima kuti isabwere mbuyoso unakhala opanda program kumakhala ikonomi yango sokonera koma tili kusogolo manga kuti zikhale bwino. Ena mwa akatswiri pa zachuma omwe anayankhulapo ndi a Chris Mbukwa. Choyambirira chithunzithunzi chimene tikuona chokuti boma likuchitapo kanthu kuti chuma chibwerere mchimake. Chuma chathu chikoza kukonzekanso. Chuma chathu chakhala chikukula pa mulingo wochepa kwambiri, tikunena 1.5%. Misonkhano ya IMF imaperekanso mwayi woti ngati boma ngati dziko tikoza kulowaso maprogramu a Jamati Extended Credit Facility amene amathandiza mayiko ochepa kuti akozopeza ndalama kuti tikadzikitse kusowa kwa ndalama imene yakunja. Chuma cha dziko la Malawi chakhala chikusautsika ndi mavuto monga akukwera mitengo kwa zinthu, kusowa kwa ndalama zakunja komanso mafuta galimoto, zinthu zomwe pano ulamuliro wa DPP wayika pa mtima ngati mavuto ofuna kuthana nawo mwansanga. James Kachipa, MPC, Blantyre. Mkulu wa sukulu za sekondari mu nduna za maphunziro a Ruth Samati Kambali wapempha mabungwe a za maphunziro kuti athandizire pa zosowa zina zofunika mgawo la za maphunziro potsatira ndondomeko ya boma yothetsa ndalama yolipira sukulu ku sekondari. Iwo amalankhula izi mu mzinda wa Blantyre pamwambo otseka msonkhano wapachaka wa bungwe la Camfed Malawi pamene anati ndondomekoyi ilimbikitse mgwirizano wa mabungwe kuti abwenzere chuma chawo ku zinthu zimene zitukule maphunziro mdziko muno. Nepali mabariya ena amene amachokera kunja ngati kuma communities chifukwa cha culture yathu ngati pa Malawi, our cultural norms zimene zonse zimapangitsanso ana kuti alephere kupita ku sukulu. So mujana fotokozera kuti pa bariya yayikulu imene ngati Fair Minister of Education ngati government of Malawi imaona nkhani ya ndalama, boma lachotsa ndalama imeneyo kuti ana sukulu akamapita sukulu azingopita asamapereke ndalama ichatimachicha kuti school development fund. Kwa ifeyo ndi chinthu chachikulu chimene boma lachita, ndeti mangu apanga encourage ma partners athu ngati Camfed kuti ndalama imene ijayo imene amapereka fees ija atano kumathandiza ana ambiri pa zina zimene angafune zingayenereze kuti akhale ku sukulu kuja fongocha school fees yokha sindiye kuti pakwana pali zinthu zina zimene mwana amafunika kuti apite ku sukulu. So timapanga encourage kuti izizi ikhalanso mwayi woti ana ena amene samakhala nawo mu support kapena mu bursary ya mapartners athuwa atano kubwera mwina tikhoza kuonjezera chiwerengero mwina times 2 chifukwa cha fees zina zimene boma lanena kuti zichokepo zisakhalepo kuyambira January tikamayamba sukulu. Pamwambo omwewo Camfed Malawi idalengeza zakukuza kwa ntchito yodziwika kuti Mastercard Foundation's Education Transition Program. Amaknight Kalanda ndi wapa mpando wa komiti yayikulu yoona ntchito za Camfed Malawi. Chaka cha 2016 a Mastercard Foundation anatipasa ndalama pafupi $28 million zoti tiphunzitsire asungwana 3,500 ku sekondari mpaka na ku university. Ndiye chaka chino aonjezera thandizo lija chifukwa zimene anabeka 2016 likutha chaka chamawa. Ndiye chaka chino aonjezera thandizo lija ndi ndalama pafupi $5 million. Ndiye mu thandizo limene lija ena achitidwa support maphunziro aku sekondari, ena achitidwa support maphunziro awo aku college ku university. So amene ali ku university tikamapasa chizungulo timati ma entitlements zoti ziwathandizire mu maphunziro awo pamakhala zinthu ngati laptop ndi zamazona zija. Chimodzimodzi amene ali ku sekondari ma entitlements ake so pamakhala zinthu zimene amapasika uniform, ka blanket ndi zina zotero zofunika kuti zikantumikire zimene ali pa school.
Bungwe la Water and Environmental Sanitation Network Westnet limene limalimbikitsa ukhondo lapempha boma kuti lonjezere ndalama zimene likupereka ku ntchito za ukhondo pamene chiwerengero chikuonetsa kuti amalawi ambiri alibe mwayi wa zimbudzi zamakono ndi zipangizo zina zolimbikitsa ukhondo. Wachiwiri kwa wapa mpando wa bungweli achandiwira chisi wapereka pempholi pamwambo okhazikitsa sabata yolimbikitsa ukhondo m'boma la Blantyre. Pafunika kugwirizana kwakulu kwambiri kumene kulipo koma tikuponyera kwakuya pakati pa adindo osiyanasiyana kuyambira kumbali ya boma mabungwe ima paokha azathu a media mawayilesi and then needs community anthu tima adindo osiyanasiyana tielekeze kuti boma mabungwe ima paokha maso a media atenga gali ya gawo lawo kufalitsa mauthenga osiyanasiyana koma ngati anthu munthu pa yekha akumva uthengawo koma sakuchitapo kanthu kuti asinthe muna kuti kusina sikutani sikutheka so zitengera kuti wina aliyense atengepo gawo moponyera kwakuya ndithu ndi pamene tingathe kuthetsa mavuto amene tili nawo za sanitation. Muona kumbuyo kunali mavuto amatenda a covid amakuza nkhani za ukhondo pakati patazunzika kwambiri nkhani ya kolera. Izi zindikiro zosonyeza kuti ntchito sinathe idakalirobe nkhani zotsekula mimba diarrhea matenda osiyanasiyana okhudzidwa ndi madzi adakachitikabe. Izi zosonyeza kuti sinamalize pakadali pano madera ambiri anthu enabe adakalipo ona kuti akupangabe chimbudzi chiro manganafotokoza pafupi 400,000 anthu dziko muno adakugwiritsabe ntchito chiro kapena madzi ngati malo opangira chimbudzi. Izi sizikufunika ngati dziko kusonyeza mwakafuku pamene wachitidwa kusonyeza kuti mchaka cha 1992 tinali otsalirako tinali pa 28% koma panopa zikusonyeza kuti ndithu tili pa 6% kuchokera chaka chatha. Izi zikutanthauza kuti mauthenga ukhondo akufikira paliponse tikapitiriza tikagwirana manja ife tonse andale amachachi ndena onse tikonza kuchita bwino. Thupi la mmodzi mwa anthu amene anagwirako ntchito ku nyumba yowulutsa mawu ya Malawi Broadcasting Corporation MBC Gerard Nyamacherenga lilowa manda mawa kumudzi kwawo kwa Saopa kwa mfumu yaikulu Mgabu m'boma la Chikwawa. Mmodzi mwa achibale amalimuwa wati Anyamacherenga amwalira usiku wa lachiwiri pa chipatala chachikulu cha Queen Elizabeth mu mzinda wa Blantyre. Malimu Gerard Nyamacherenga anayamba ntchito ku MBC mchaka cha 1983 ngati owulutsa mawu ndipo anagwirako ntchito kwa zaka 17. Kuonjezera pa ntchito yowulutsa mawu, Malimu Nyamacherenga analinso mkonzi wa mapulogalamu monga nthawi ya chinyamata komanso The Morning Basket, Business Spectrum ndi Hits of the 80s. Mzimu wawo usema mtendere. Ni nkhani imeneyo tafika pamapeto pa nkhani zathu tisanasiyane na insomito yake. Mayi wa dziko lino Madam Gertrude Mutharika walimbikitsa matimu a mpira wa manja kuti achilimike ndi kukachita bwino mu mpikisano wa maiko a mu Africa. Bungwe la MEPA layamba kutseka komanso kulipiritsa kampani zimene zikupitiriza kupanga ndi kugulitsa mapepala opyapyala. Boma lati kayendetsedwe ka misonkho kamene lakonzanso posachedwapa kali ndi kuthekera kobwezeretsa chuma mchimake.